cyfrifoldeb ar bawb ohono ni, nawr ni wedi sôn barod falle yn ein bywydau personol, mynd i mewn diwylliant lle mae eisiau mwy o hyd. Mae'n anodd iawn cefnu ar y diwylliant hwnnw. Os yw pawb o'ch cwmpas chi yn edrych mlaen at y car diweddara, falle, a gegin diweddara, a rhyw fynd yn wyllt i siopa amser Nadolig. Mae'n cymryd dipyn o hyder a dipyn o ddewrder weithiau i sefyll fyny dweud na. Nid dyna sut dylen ni fod, nid dyna'r blaenoriaethau cywir. Ac edrych ar eich bywyd eich hun dan y chwyddwydr a dweud, wel, na. Os ydw fi'n onest, rwy wedi bod yn farus, rwy wedi hawlio mwy na dylen ni yn y gorffennol. Mae rhaid i fi ddysgu bod yn fwy disgybledig, yn fwy anhunanol, achos wrth gwrs mae'r diwylliant yma, consumerism sydd yn drech na ni gyd bron y bod, mae'n teimlo weithiau, mae'n defnyddio llawer o adnoddau ddaear. Felly mae yna bethau ni'n gallu gweithredu arnyn nhw, felly fel unigolion, dysgu bod loni ar ddigon, a beth ni angen yn hytrach na beth ni eisiau falle.